May kita alam ay nang dito. Kuno mo po si ano bang ang sansin kasi ito. Kasi ang dak tingkari kaya ron amet alo tingkari kaya ron amet na natin ka doon kami ka doon no dak pini thong asar nili phansi rong pen na tungong asar pen mikar mit ho pen aso arpune ke tek kondo aso putha ke la pusan hanno ke damtang nili tun dak tingkari kaya ron long bangke rong asar sita rong hangaso la penalang liki ingti akur lapen cinthong asar kichudundo alang di bangke ingti akur alang dita pothe aso bangsi rong hangaso lapen cinthong aso laso nanga cheprek amen pen si kedantang penang ningkana bangke alang lesi cinthong asar chobom lo setame non ke rong ru balong kachukim lapen apun choklim nangi pulotang te kuri siang bangke rong hangaso che lapen rong hanga pro cinthong aso posita non ke laso bangke durapet akur kaprek atumyong sa vedalo potela le kaprek lo seta non ba akur kaprek tum do ko posi jong si rong hang asar jong si rong asar binong lo pulotang te cinthong aso bangke akur kaprek nang po palam pen masi lapen alang linom setame ke klemun e kedamuni la pukrilang lapen alang nita apotondo asomardo setame halakur isi pangbong pensi piniani bangalang le arpucho ponsi pini nili phansa ko dak rong pen lapen mikar methor pen lapen kado kawe chetong rat an pen ni hansi cinthong asar arpunang pek pon lo nah nili lam themang la posan lo ke wangji langar ni lapen non ke iprang ani cinthong asar amen pen marong asar long nili kwan sai chiratun thakji mala bangke kwan make boi aji tengli boi ponto bon se tani ta owe ki milang ya ta ki do kadilang lasong bom pen ke thek the ke re ka chini ni do an se ta ke klan ke dam ngi tuman se tani li pen arta krong atum akisar atum la pen non hong asar chobom alang li ke nili onglo nili hopo aron lo se alang li tumong pen bidi sore ke long pon je phansi nili samet rang tum phan chunuri pon lo athe alang li tum makerap rang li tum maketo rang tum hirjumi pen si rong phan kopi klan pon thek pon jiwa la bangke alang tum hirjumi pen sini pan ma klan pon jita klan pon thek po posi nili ninga klong alama bangke lang tum phan bidi sore nang pidun bom nang ji lahan lo si ge te nang phana arjulang sar te nang tum pingkhar ingtiarong penen 1925 pen 2025 pen ningkan pharo centenary kichok lo asila so nang tum kinamtang karbiang long la itum district council long dat pen hili tum long bangke kongres nang khilo ARGC lapen non gedobom bangke BJP sorkar asinang tum rong phan sorkar asimbon buku pipi aso nang ledo labang ke choro party go laso question nang karju bangke lapen semba laso question pen nilion ni dinang ke thak je long sarkar tum sitame nungoi pon pedaji posini mathadam aminkan langdam lo pote 1925 pen 2025 ke kan pharolo lake hoklo lapen laso amen pen lapen langni tu channel hoi pen gari han pachili pen gang tung bangi ke bangji langani nili tu labang so amei pi centenary ke chok tan nili tum peman ponji la non nili tu non matya arni adin nili tum thik pon pelang setala peman pon po lapen nang lenakar jua question teng pulotang te rong ru balong sarkar pen rupia kerap doma pulotang te labang ke nili tu non matu dam lo pulotang te lake 0% pulepu dam da seta kipu dam par kali kopi pon ma prodang te pingkhar ingtia rong ke apmopen afo kimo nang tum phanong asar pen than pon lo 1925 pen rong asar nang cholo ke chuchenga bang ke pingkhar ingti lo la so mena teng sinon da voter id long la pen rong a kot long an ta pingkhar ingtia men pen sini tum do bom lo la ke nang tum gogula long le lang dam da thek dam long ji la pen kapek long nang tum census long lang dam te pingkhar ingtia rong men long pon ji lapen aso dunar ki rong asa nang che bangke ni tum aphu lo lang li bariko ingti lo lapen non an alang li ni o lang lapen non sem grever posita pingkhar ingti rong nang le lelang kedam tang BJP sarkar pen nang cari bom ahot nang cari kiceng ahot hola pudam nang sarkang sa mate bopang asar pen dak mini tum adam pro joram ingti rong pen pingkhar ingti adam proan mangke sem grever nang thoklo sita la pingkhar ingti rong area pen ana bangke sem grever ta neng ton ko pulatang pen ni tum sem grever to ba ta velang non mamat ke damtang rengma lapen karbia hor asak o ke charbu amen pen NGO tum nang ihut pia tawar sin tum ke chelap bom lang pulotang te sarkar pen bangka avelang tawar ta avelang lapen ini tuma phan non mat hemso pining aminkan 2025 bang humni an bangke ni tuma hemso nang pilo sita ARGC akai hot pulon kongres akai hot pon senta hemso nang tum hana avelang pulotang pen ni tum pap hippi gong sangalang lapen sarkar pen thang nap ta ni tuma phan ke nang kerap nang ke tu avelang aposon sin ni tum non ma sarkar phan adai pi pon nang kong lo athelang tum sa adai ta charju ji posining e thedo bon seta non ligi puji po bangke ke wangji langar ni
karbi arong ladak ni tum badu hei ta belo pingkharing ti arong putang ta don tong e non da pulo don khai privet ang bong setan itum adon ke lapwa ningkan isi nantu ningkan photok pen si don na son si nang kecam akapek pen wang bang re bon tan itum dak pen si piso somi an padonang bat bon la koson si non ni ting ke theklo pasida ke rong karbi arong tadi lo posi karbi yang long autonomous council pu ke cari dampen alang itum karbi phamsi kelang konji plotang le pingkharing ti arong long ta kopima kaching tho kopima development ke nang pi ponsia ke me la penisi kaduk ave la somelong ben kapasini pon kang tungge la hello ke dam tang ningkan thomplia prang ke ni tama phan la dak la anganwadi asenta nang pido hala sot ke rong aso tum phan usomar so tum phan kunane sang asap dali asap lo sonang epido seta tuning ke dam tang kunang kokpo 2024 ningkan pen ke dak ni tuma rong dak asenta do boy pe seta anganwadi long ke klema tum seta dak ni tuma phan sang imu dali imu tali pelele sunon 2025 an bang ke puthek the delo non ana velang si tuning la pen pining avere asenta do binong seta akami chikle matumta bang le la pen kero nia teng kanang hon re la si aso teng bodang le kedo tanga sonta ni tumlong ke bir thurong pusi ni sorkara sorpan pati pen kan te tenang lila cinthong asar nang li arpu ki khia ki milo pini pen ke la sinang li kupia ang deng kupia sai sinang li ki klem chengi la bang so nang li rong nang li methang rong rup ke paklar ke pamei pan kanang no pini sar pu ke deng lang asino no man ko pisi deng pon nang jima po bang ke non mat kamun thi pon la pen ka chisi pon me ka velang bon seta langdam lo dak isa history atumu langdam lo pote ke klem ngi sai de lang pudam lo nang ki pudam par kali nen rong asar ke kibom setalang di tarta nang do bom lo alang di lor kachara pachitu di nang ya kinang sob lo ketok kelang amu penon lamnu namu penon pen kape amu seta alang di long ta un amben gini di kachara di nita lo tan di dai lo lapen hini bangke dak rong long mo pen pulo sorkar pen akirap ke to thang ta belang lapen no hor ke rong asar karbi rong asar ame tunta penang an kachepang tang lo lapen rong aphan ke klem ke dam pone rang tunta kaboi pondo halo solong ta ni ta kaboi do nang ki mudlo athe chinthang asar apor rong ha sa tom paklem dam chonang puta kali dalo athe rong aphan si ke klem pon nang po masi jaseme rong aphan pong te mo pen ki towar ki tar i do lo sita towar ta belang san bevera towaranda belang nasi kopi ma sarkar pen kaching ki dunta na kerap kilong je phan ang bangke un an pen nilam thepen punon kita kelang pen punon nili kam pen thota e klem pon ji pusi nili nang tumra ang no la pen la social media no consider ni lam the chepak lang pon cholo lo sir ini yokta la surong ka tinwai rong si kin thong hang pen ki di ki pen ko kam di ke la handa ate rong putte kin thong hang do ate dein do phan do tinwai di ki sai do tang ni ba do ko si ini yokta nang sa kam di lo ka nang sorong adu tame ha keceng pen tin hari ki lorong ruk keceng par keceng lo so pen adun ke ko ni sa bralo na bariko la hello la pen so bariko din bangke non milisi sorong chari lo ni limente lo ki lo rong mena bangke tin khat non jibi bang lo di khat lo labang soning nang tum la pingkhat ing tiarong komentuan ing kan si kising Hal tiarong ni sing abangke mamili haro krisir kebra ing koi ro phoning kan di haro kresir kebra ingko rapo aning kansi sorong ari prangpen sing de hala so ningkan haro krisir kebra ing koi ro phoning kan ke la pingkhat ing ti arong bang don mikar tum don kan do labang so hore bangke hala phang lam pen bangke hala so hore bangke arat ong e don thom dam li da pona na pen thu ko wang thu asar bangta arat ong e basi non ni li pen bangke arat la uwe ni pen abangke non ni li abangke arat ong muchal di dan kopi arat te apini adona phai nang ki juma mante adona phai nang bat bom sono nan tumo matha dang lo te ha aprang pen bangke non ni abang si arat nang bat lo aprang bang si kijum lo tenang tum pini bang ke pingkharing ti ningkan sekpene phong midu lindu la so ajai mek senang tum ke pacun pon ma la lo rong rup pulote he rat pen mil nang ko piwa ki sai
kita coba duk masih kita rumah program kita dah lalu ada kan lang kan itu di bom lah kan ni jok tak jadi punya program bila